aming bahay. Gaan ze volgens in ze op. En nu eten ze de wei op. Mama. Hallo guys. Hallo. Ik zit achter de kriekenboom. Nag-harvest na po kami ng aming cherries. Lumoy na. Kinakain na ng mga ibon. Yan. Mama, heeft dat een keer dat doosje? De cherries. De krieken. Naunahan na kami ng mga ibon. Kinakain na nila yung mga sobrang dami, oh. Hi. Hello. Hallo. Yeah. And it's delicious. It's sweet. It's sweet. Lekker. Dami ng bunga. Wow. It's like ano, yung kulay niya, red na red. Parang Mama, heb ik er niet. maroon na talaga. Maroon na yung kulay niya. Parang Helemaal. parang red wine yung kulay niya. Sobrang pamis na niyan. O, diba? Diba? Cherries. Busy si Habi ng pamimitas. Kasi kailangan na siyang i-harvest kasi yung mga ibon nagfiesta na sila kasi sobrang hinog na yung tingnan niyo guys, yan o, kinakain na ng mga ibon, sayang, yan, so Yani. ito, Yani. maliit lang siya na puno pero daming bunga. Hello! Hello! Ito yung kulit na aso namin. Yung kulit na aso namin, no? Oh? You want to eat cherry? You want to eat cherry? Yeah. Hindi talaga namin maagapan na ano, yung mga bunga. Sobrang hinog na. O, dami na nang kinakain ng mga ibon. Yan, o. Kinakain na ng mga ibon. Yan. It's okay, Papa? Veel cherries. Veel cherries. Veel cherries. More cherries. Yan guys. Maliit lang siya na puno pero ano siya? Maraming bunga. More cherries. Veel kersen. Every year talaga siya namumunga. Sobrang dami. Hindi na namin maagapan na kainin kasi Toen er veel was, hè? Sabli? Toen er veel was, hè? Kijk, dit zijn veel kapotes Dat van die Nederlands. van de vogels. Heel spines af. Sira na yung iba kasi yung mga ibon kinakain nila. Dat is de waarheid, hè. Dat kan ze wel af zijn. Mga hier niet meer in anders. Madali lang siyang pitasin kasi sobrang niya. Maliit lang yung puno. Kaya ito sobrang na siya, parang red wine na siya. Kinakain na ng ibon. Naunahan na. Yan. Every year po siya mamumunga. At
At maraming bunga. Maraming bunga every year. So, yummy, yummy. Yummy, yummy. Hello, Papa. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Say hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, Yani. Hello, Yani. Itong aso na makulit. Ah! Ang aming aso na makulit. Ang aming aso na makulit. Maliit lang siya na ano, maliit lang talaga siya na puno. Yung binili namin ito, sobrang ano niya, liit lang siya. Pero ngayon, medyo lumaki, pero hindi rin, ganito lang siya kalaki. Hindi masyadong ano, laki. Ganyan lang siya. Hinog na hinog. Red na red. Hello, Yani. Say hi. Say hi. Hi, guys. Hello, Yani. Where is your footjes? Pak je voetjes? Pak je voetjes? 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 Mami. Sarap. Hinog na hinog. Ini di dada kaputis damu blijven. Want die vogel moet het er ook eten. There's no pillar, eh? Wel een hoek. Dat verdient met veel, zo. En dit doe ik. Dus. En met de aftrek komen ze zo snel spieken. Achter de waar zit. Normaal de meesten doen er een net over. Als er niet aan kan, dan begint er ik mee. Maliit lang na puno pero maraming bunga. Hitik na hitik sa bunga. There's no here. Oh, here. Here. Irok. Irok.
And the rest is for the wuhol. And the rest is for the wuhol. Wait. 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 Yanni? Where's that? Yeah? Hello. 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 Ay. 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 Hello. Hello. Ay. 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 Hello. Hello. Ay. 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 See. Yanni, the party! Come here. Yes. Oh. Where's that? Ella. Puno na. It's full na. Huh? It's full. Yeah. Ito mo there. Ito. Tapos na siyang namitas. Yan. Yan. O, diba? Hello. That's the carrot.